Sorry mahmah ei guai, nong gen uh pen nakpi takin lungdam mahmah in comment panin ah nong gen man un ah mu kik vat kei manin ah tu-in ah a aw kiza lo hi cih nong gen na uh hangin ah i live pen den ah pen na delete ing in ah tu-in a thakin kipan nuam hang ei, lungdam hang ei maw. In, ken pen ka microphone pen a pai mah sa in ah, a tan pen na phe leplep in ah a battery dawng dan na hi in ah zanin ka zat pen tuan kik kha lo ka teh maw. Tua hang hi in ah tun microphone zang kei ni in ah hi dan in ah microphone zang lo in ah i gen to ni. In ah a masa in ah i thulu ding in ah kong tel i ahih leh sorry mahmah in ah tua pen kimaisak ni cih hong gen phapha ing ei. Sorry mahmah ei. In tu-in ah kong gen di, i gen to ding thulu kong telkhiat ahih leh bang hiam cih leh CC le CB te amau pen kopkhawm thei kha ding cih pen ah i thulupi khatna ding hi in ah, a nihna ah, a nihna ding in ah i tel in ah Zoland, PDF, ZFU te i thusuahkhiat maw? Zoland te i thusuahkhiat ah bang kimu hiam cih leh Mualbem House pa a matna thu uh mu i hih mah bangin ah tua thu, thu nihna dingin gen ding hi hang. In i thulu a i pai ma deuh in ah Zomi u le nau a kuamah ciat tungah lungdam thu hong ko nuam masa ing. Lungdam thu cih takteh bang hiam cih leh subscriber, i YouTube te subscriber na bawlsak un kong cih mah bangin ah tampi takin ah tu sung bang hong bawlsak ne mah bangun hong bawlsak Zomi u le nau a kuamah ciat tungah nakpi takin lungdam mahmah ing maw, nakpi takin lungdam mahmah ing. Hong bawlsak nai lote in zong hong bawlsak lai un la, subscriber ahi zongin ah share te, like te hong na bawlsak hamtang un la, tuate comment zong hong at hamtang len cin uh cih tua hong thum nuam ing. A beisa a hong view sak, hong etsak Facebook pan ahi zongin ah, i YouTube channel pan ahi zongin ah hong view sak, hong etsakte tungah zong nakpi tak lungdam mahmah ing. Comment te zong na sim tangtang, na en tangtang in ah comment te pan a bang tha nong piak a, like khawng nong at tangtang tak uh teh nakpi takin ah tha ngah in ah i nasepna mabante kizom toto suak zozo hi. Kei lam pan hi lo in ah no mipi Zomi ka u ka naute in ah tha nong piakna uh hangin ah tha kingah in tha ka ngah a ka gen ding bang pen lawp mahmah in ah gen ding pen thu hong tam to semsem ahih mah bangin kei lam pan hi lo in ah no u le nau ka sanggam Zomi ka mipihte hang hi zaw hi cih pen hong gen nuam ing maw, a masa in ah lungdamna thu hong ko nuam hi ing. I YouTube ah a diakin tua kong gen mah bang subscriber, like and share te na bawlsak hamtang un. Tua le, hi thei hi leh ka deih pen, kei ah pan mah in ah na sialkhia in ah no deih dandan, ei deih dandan khat ah tantawng gawp cih hi kei leh pen a hoih tam maw cih khat tawm tawh tua tawm khat hong gen beh ing maw. In ahi hangin ah, i Zomi sungah YouTube ahi zong Facebook ahi zong na a nei tampi tak kiom ta ahih manin ah YouTube khawng panin ah nong sialkhehsak zel uh pen nakpi tak nong sialkhehsak YouTube nei Zomi ka mipihte tungah zong nakpi takin lungdamna thu hong ko phapha hi ing. In tua i kigen mah bangin ah lungdamna thu kong koh banah subscriber hong bawlsak nai lote zong hong bawlsak hamtang un ci-in ah hong thum phapha hi ngei le. Ok, tua hi leh i thulu khatna ah lut to pah ding hi hang. I thulu ah bang hiam cih leh CB le CC, CC le CB pen hong kopto, hong pangkhawm kha ding hi, hong pumkhat kha ding hi cih thu hi. Tua thu koi lai pan hong kimu a kilakheh hiam, lakheh i hiam cih i et toh takteh CB makai lamte panin zong i mu a, CB makai lam pan thungen theihna a nei Salai Thet Ni ahi zongin ah, a Vice President pa uh ahi zongin ah, Solomon te ahi zongin ah, a kamgenna tung un, tungtawn un ah i mu hi. Bang kimu hiam cih leh amau makaite i kamgenna ah CC panin ah Ko CB makaite le CC lam pana makaite pen ko kimuhkhelhna khat zong ka nei kei uh hi. An ahi zong thu ahi zong a nekhawm a kikumkhawm thei dente hi ung. Sabuai tunga thu le la kikumkhawm a, an zong a nekhawm, zingvai a hawmkhawm thei hi ung. Ko kitelkhelhna khat zong om lo hi cinah lim gen mahmah hi CC lamten zong. Tua mah banginah i Chin Pyine cici, i Khamtung gam i cihcih, tua tawh gamgi ahi India, Mizoram i cihna i sanggamte, makaite, NGO kipawl tuamtuamten zong CC le CB pen nak leptuah mahmah inah, amau zong nak leptuah mahmah inah, tua a leptuahnate hangin zong amaute tu inah kipumkhat theih ding pen nak ngaihsut mahmah inah, tuate Puite te i makai, makaihna sung panin zong kamgen i mu dinga, tua kamgen pan zong bang gen hiam cihleh, ko pen CC te tawh nasem khawm na, CC te khutnuai a na a kisem ahih mah banginah CC le CB pen nung sung teng kikapna a om hanginah a tawntunga kikap a kigal neih ding cih lam hi lo inah, tun in i sanggam Mizo lamten hong leptuah mah banginah ko kipumkhat theih nading lampi tun hong piang toto ta hi cih gen hi. Tua a genna tungtawn en to leng, CC lamte genna ah zong en leng, bangbang hileh ko makaite pen kimuhkhelhna, kigaldona, kilangpanna khat zong om lo hi. A sawt lo inah pen Mizote sanggamte lepna mah banginah CC le CB pen a sawt lo inah kipumkhatna, nasepkhopna hong om kha ding hi cih pen gen khin hi. A beisa kong gensa mah banginah a beisa hih Khalkhate, Hakhate zong, Falamte zong amau ei sang na unau sanggam zaw ahih mah bangunah amau pen hun khat teng kipumkhat thei kha ding hi. Na hong semkhawm kha ding hi. I Chin Pyine i cihcih pen, i Khamtung gam i cihcih pen Hakhate khut sung hong tung ding hi ka cihcih pen tu inah ama hong kihong semsem hi cih pen mutek ding hi hang Zomiten. Maw, tua pen Zomiten mutek kha ding hi hang. Tua khitteh CB lamten zong bang gen leuleu hiam cihleh, CB pana a Vice President pau kamgenna pen i muhteh, i zakteh bang gen leuleu hiam cihleh, CB te i Vice President pan zong bang gen hiam cihleh, CC makaite tawh pen ko pen kimuhkhelhna khat zong om lo hi tu donginah. Sabuai tungah tua CC makaite gen mah bang sabuai tungah thu kikumkhawm theihna an nekhawm thei hi ung. Ko pen kimuhkhelhna, kidona, kilangneihna, lungsim khat le khat kimuhkhelhna om vet lo hi. Supporter lam paninah kam hoih lo, thu hoih lo pen kiza zeuhzeuh zaw ahih mah banginah supporter lam paninah pau kidawm mahmah ding hi hang. Fimkhul takinah kampau leng hoih ding hi cih pen gen hi. CB makai Vice President pan zong tua dan gen ahih leh CB te gen mah tawh kibanga kam gen ta huai mah bangin khuai mitmekinah khinkhaih lian leng pen tuinah amau nunga kong gensa, beisa kong gensa mah banginah i gensate tangtung toto cih mah banginah tuinah hihte zong tangtung kipumkhat kipawl dinginah a gelna uh om to semsem ta hi cih mu toto lai hih mah banginah ei Zomite le tun i lungsimah kipawl theih nading i ngaihsun ta hiam? Tua beisa mah bang om suak ding mah hoih sa lai i hiam? Kipumkhat lo ding, ei nasep tek dan man sem ding, tua ei kei leh ei om tekin om ding cih danin lungsim i ngaihsun lai hiam? Mite kipumkhat dinga, i langte kipumkhat sawm ta, mite kipumkhat ding na semkhawm ding, Chin Pyine sung Zo Khamtung gam i cihcih teng Hakha gam suaksak ding, Falam tawh kopkhawm ding, Falam tawh kimkhet ding. Min Falam le Khalkha ten Khamtung gam bup i cihcih Chin Pyine bup teng ong lak khit sawm ta a, ei bangci ngaihsut lai? Hih daninah kigensia le kipawlna khat le khat kigensia le kilangpang in om om lai mah ding hiam cih pen Zomi khempeuh ngaihsun leng ngaihsut huai sa mahmah ta ing maw, sanggam u le naute. Bangbang le hih thu pen ngaihsun mahmah ni. Mite tun kipumkhat dinga makai teng huh kipumkhat khina kilungsim kihual khin ahih leh ei Zomite makaite koici a beisa dan manah i makai lutangten ngaihsun mahmah ung. A beisa dan manah kipumkhat lo ding inah eiteng mah kigen siasia lai ding cih mah hoih i sa lai mah hiam? Eiteng mah ko kipawlna bek mah cici lai ding hi mah ding i hiam cih pen ngaihsut mahmah hun ta sa ing guai. Bangbang le hih thu pen hoihtak ngaihsun leng ut ing. Mi piana nasem kopte thautawi pana makaipite ahi zong, commander in chief te nei uh zong nah, ZRA lam pan ahi zong, Zoland lam pan nei uh zong nah, Zomi a kici limlim kipawlna thautawi khempeuh nei uh zong hoihtak ngaihsun un. Supporter khempeuh uh zong, mipi khempeuh in, Zomi khempeuh in hoihtak ngaihsun leng kei ngaihsut hun sa mahmah ta ing maw kei bangin. A diakdiakin mipi ko nautangte kei uh leh ko i kamgenna tawh bangmah a piang zo ding om lo a, no makai lutang teng i tungah thu om hi kipumkhat theih nading. Tua mah bangin ah makai lutang teng in koici leng Zomite ei teng kipumkhat thei ding. Ei ong langpang i sanggam i gam kivenpih i lawmte, i galte ci ding maw, ong galte, ong dodote ci ding maw, Zomite ong simmawh, i gam i leitang ong sut nuam mite khut sung pan, tuate i ong langpanna pan ei koici leng suakta zo ding cih Zomite in ngaihsut hun sa mahmah ta ing maw guai. Bangbang hileh tua i ciangin a beisa danin om om inah hileng mi kipumkhat leh en i nang zo mah ding hiam cih pen ngaihsut hun sa mahmah ing maw, Zomi u le nau. Hih thu pen makai tengin deihtak ngaihsun un. Zoland lam pan nei zong, ZRA lam pan nei uh zong, thautawi khat peuhpeuh Zomi thautawi na hih uh leh thautawi kipawlna khempeuh in hoihtakin ngaihsut hun sa mahmah ta ing ken. Hih dana i om om lai leh, a beisa dana i om om lai leh mi khut nuai-ah Zomi khempeuh i gam ong tung lel dinga, Zomi khempeuh mi khut nuai-ah kiom khin dinga, i gam mi khut nuai-ah ong tung ding hi cih pen nak kimuh mahmah khin hi guai. Tua mah bang i minam ahi zong, i gam ahi zong mi khut nuai-ah i ut kei a, i tun nop kei leh tu bang ngaihsun inah kipumkhat thei ding, koici leng ei kipumkhat thei ding cih pen ngaihsun mahmah leng ut mahmah ing, kei bang maw ut mahmah ing. Tua i kipumkhat theih nading lampi bang cih leng a om tam cih pen makaiten ong gelkhia len cin uh hoih sa ing. A diakdiakin tua i gen mah banginah mi khut nuai, i minam mite hup, mite ut banga bawlsiat le i gam mi Zogam cih om nawn lo dinga min ong sawmna lak paninah ei tuate lak pana kidal zo a kihum zawh ding i ut le kipumkhatna nambat khatna kisam penpen hi. Sin thu khatin tui bang i luankhop kul dinga, tua i luankhop theih kei leh mi khut sung mah i tun kul ding hi. Mite kipumkhat ding bek gel ta hi cih pen kuamah tek Zomi u le nau in mu mahmah ding hi manah, tun ei zong kibawl phanah kipumkhat sawm leng hoih ding hi cih pen kei muhna, kei i ngaihsutna hi maw? Tua mah bangin tua i leh tunah koici kipumkhat thei ding hiam cih i ngaihsut toh takteh, tu inah Kawlgam kumpi inah SAC ten me kitel ding ong ngaih ong vaihawmna ah Zomi ten i party ah me deih takin pian, tua hileh tua lai pan Zomite kipumkhatna ong om thei lai, ong om kha dinga, tua pan i mabanah kalsuan zawhna ong om dingin kei bang ka upmawhna khat hi. Tua hi mah bangin i kipumkhat theih nadingah tua me kikhiatna lianah pen i party in i zawh le tampi takinah Zomite i kalsuanna pen i mailam khua ong vak zaw deuh kha ding hi. Tua lo a me kitelsak lo a Zolente nunga kong gensa mah banginah Zolen makai lamte bang me Zogam sungah kitelsak lo ding cih dan khawng i khaktan a, me khawng i kitelsak kei khak ngeingei leh i Zogam sungah i nasep theihna hong tawm mahmah ding, i Zomite sungah nasep theihna hong tawm mahmah ding in ah, i kipumkhatna pen hih sangin ah hong kisemsem, hong kisemsem dingin tua hun takteh eiteng kigaldo mi tawh cih thadan ah eiteng kigaldo lai ding. I kigaldo takteh i lawmte hong thahat dingin eiteng pen koi lamah i tung diam cih pen kithei lo hi. Tua ahih mah bang i gam, i minam, i thang, vei hang, humbit ding hiang i cih leh i kipumkhat loh hong phamawh ahih mah bangin i kipumkhat theih nadingin ah tua me khiatna dingah i me, i party ah pen i zawh sawm kul a, me zong kikhiasak ding a, tua zo ding hang a, tua pan hi leh i zawhna tungtawn in ah Zomi sungah kilamthakna, kipumkhat theihna hong piang kha ding hi cih pen kei i muhna le kei i ngaihsutna khat a hong om hi maw. Tua mah bangin ah i kipumkhat theih kei leh Falam Khalkhate khut sungah i Zogam, i Zomi, Zomite ut in ut tei ta kei leng Falam Khalkhate khut sungah i gam i lei hong tung pelmawh ding hi cih pen kei muhna hi. Tua kei muhna ka cih mah bang a beisa ah i gensa mah bangin i gente hong tangtung tung to ta hi, a banban hong tungtung hi ka cih mah bang, tua tulaitaka hih kong gengen zong pen Zomite i kipumkhat kei a, na i sepkhop theih kei leh tu lo, tu zawh a sawt lo khat teh kum bangzah, kum nih kum thum maw, kum nih kum khat maw teh a sawt lo in ah Zogam cih ngom nawn lo ding a, Khalkha gam, Khalkhate khut nuai kitung ding a, Khalkhate zing vaihawmna sungah i tung kha ding hi. Zomite zing vaihawmna bei ding a, Khalkhate zing vaihawmna sungah i minam bupin i tung ding a, Zogam cih om nawn loin Khalkha gam cih hong hi kha ding hi. Tua ni takteh ei tengin khuanung phawkin kipumkhatin i bawl nuam zongin ah i kalsuanna pen zekai lua mahmah tai mah bangin nasep hamsa mahmah kha ding hi. Tu-in ah Zomi ei teng zong kipumkhat thei loin om mah, om i hih mah bang CC ahi CNA te bek zong kinang zo lo ahih teh CB le CC te hong kop lian leh pen i nan ding pen hong hamsa mahmah ding ahih mah bangin Zomite aw, i zekai man ah a hun om lai-in ah kipumkhat mengmeng zaw leng hoih ding hi cih pen kei muhna le kei veina khat tawh hong genkhia hi. Bangbang hileh Zoland lam makaite in zong, ahi zong ZRA lam pan a makaite na hi uh zongin ah, thautawi makaite na hi uh zongin ah, Zomi sungah thautawi pawlna khempeuh in ngaihsun ding, Zomi khempeuh ngaihsun ding, makaite lutangpi teng mahmah in zong hong ngaihsun pha unla, Zomi sung koi cih leng ei kipumkhat thei ding, i lawmte hong bawlsiate, i gam i leitang hong sut nuamte khut sung panin ah gimna zing vaihawmna pan eiten bang cih leng dal zo ding hiam cih pen hong ngaihsun pha mahmah un cih pen hong gen phapha nuam ing. I Zomi, i bei, i minam, i gam a bei ding kuamah takin na sa mahmah, a neu a lianin na sa mahmah hiang, na i sak mah bangin ah i tan ding, i Zogam i tan ding, i minam a bei ding ut lo tek hi mah bangin ah a bei ding, i minam a bei ding, i gam i humbit zawh loh ding, i humbit zawh loh nading pan i humbit theih nadingah i kibawl phat ding bang om hiam cih leh, ko cihte, ko kipawlna hi, ko a lian ding hi ung, kei a lian ding hi ung cihte beisak in ah, na semkhawm ni, kipumkhat ni, ko cihte bei in ah, ei cihte zang in ah, i cihte zang in ah, hihkhawm ni, semkhawm ni, bawlkhawm ni, makaite panpih khawm ni, makai khat le khat kiensiam ni cihte, tha kipia khawm ni cihte zang khawm thei mengmeng leng pen lunggulh mahmah ing. Bangbang hileh hih thu i zekai a, i kipumkhat theih kei a, tua i tai dan in ah, i kalsuan dan in i taitai leh i gam le i minam i khahsuah ding, i humbit zo kei ding hi cih pen Zomi khempeuh in thei leng ut ing. Tua hih mah bangin ah a sawt lo in hih CB le CC te hong pangkhawm ding a, Chin pyine bup khempeuh hong la ding cih pen a sawmna uh pen i khaktan nop leh Zomi khempeuh kipumkhat ding. Zoland e, ZRA, CDM, Sayen e cih bang om nawn lo ding, kipumkhat ding, na semkhawm ding, i gam dalkhawm ding, na semkhawm ding, Zogam Zomi dalkhawm ding, semkhawm ding hiang, pangkhawm ding hiang. Zogam sungah i Zo, i gam hong susia nuam, i minam hong susia nuam om leh i omna tek pat i vekin na semkhawm, pangkhawm, dalkhawm ding hiang cih pen tuni in ah hong gen phapha nuam ing Zomi khempeuh. Zomi khempeuh ngaihsun pha mahmah leng ut ing maw. In, i thukhatna tua hi. I thukhatna CC le CB kopkhawm a, Chin pyine bup, i khamtung gam bup pen amau khutnuai hong koih nuam ahih mah bang tua lai panin ah bang cih leng en i Zogam dalkhawm ding, dal zo ding a, i minam humbit zo ding hiam cih i ngaihsut takteh kipumkhat lo in ah Zomite in i gam i humbit zo kei ding a, bangmah i sem zo kei ding hi. I kipumkhat a tui bang i luan khop a, sinthu lel, sinthu kilel khawmin na i sep khop leh kipumkhat in i gam hong pal lun kha ngeingei ding hi. Kipumkhat thei lo a, tui bang i luan khop theih kei a, khut khat khai, khe khat, khut khat khai, khe khat khai, khut khat tawi danin i gamtat theih kei leh i Zogam sung i humbit zo kei ding a, i minam i humbit zo kei ding a, i gam hong bei ding a, i minam hong bei lel ding hi. Tua i ut kei leh i kipumkhat hun mahmah ta hi. I zekai man kipumkhat ni cih pen hong gen phapha hi ngei thukhatna ah maw. Thunihna dingah bang gen ding hiam cih leh Zoland ZFU PDF te laisuahna nungah kong gensa mah bangin ah me kitelsak lo ding cih pen i gen khin a, tua pen hong lai un a i Zogam sungah me kitel ding hong vaihawm zaw un. Tua le Mualbem House pa pen na matna thu pen dik hong sa lo hing ken. Dik kong sak lohna thu hong gen to ding hi. Zoland lamte nei zong makai, supporter te nang makaite zong hoihtakin na ngai un hi kong kam gen ding pen. Zomi thautawi khempeuh ci ni. ZRA nei zong PDF, Zoland te nei zong inah kua kua thautawi, Zomi thautawi ten na ngaihsut ding unah, na thautawi unah kipawlna i bawlin bang om? I Zogam humbit ding, i Zogam sung nuamsak ding, i Zomi i minam liansak ding, khat le khat kibawlsia lo ding cih ngaihsutna tawh thautawi hanga, tu-inah en i mipihte mah lungkhamsakin galbawlin manman leng mipi in bangci hong support zo ding? Mipi tawh ei bangci kipumkhat thei ding? I mipite lungkhamsak, i galdanin koih mawk leng, manmanin satsatin vuavua leng i thautawina a khiatna om mah ding hiam cih ngaihsun mahmah huaisa ing. Zogam Zomi humbit ding ci-a thautawi leh i mipite, i Zomite, i Zogam humbit nuam, i mi humbit nuam i leh mipite satsatin vuavuak ding mah hiam cih pen ngaihsut huaisa mahmah ing. A khelhna huam leng, a khelhna dungzui inah thu hilh ding, manin kemcipa vuan a tunna kithei lo hi cih na leng khawng a tuamtuam laisuah om biakbuak lai. Tua dan dinmun mah a hoih mah ding hiam cih thautawite in hong ngaihsun un. Makaite in ngaihsun un. Tua dan ding hi ngeingei lo hi. I gam i lei, i minam humbit ding i cih leh i mipite satsat vuakvuak ding nam hi lo hi. Thau muh ngata aana tawh na sepsep ding hi lo hi. Sum le pai i kisap a leh zong mipi in hong piak thanop nading i hih theih kul zaw hi. I sizung zawh kul zaw hi. Thau muh ngata aana a meng a chiah tawh i minam sungah na sem dih leh i thautawi khawl lel inah hi leng ken hoihsa ing. Mipite lausak dinga, vau dinga thautawi hi lo hanga, i gam humbit dinga mipite lunggimte, lungkhamte, lunghimawhte lungnuamsak ding, lungnopna pia dinga thautawi a mipi humbit dinga kipan hih mah bangin, thautawi hih mah bangin mipite lungkhamna om lo lungnuamsak dingte hi hang. Mipite a satsat a vuavua dinga thautawi i hih leh i thautawi koihkhia lel ding hi hang cih pen hong gen nuam ing. Zoland paninah Mualbem House pa bang a matna uh pen laisuahkhia pawlkhat i genna bang sum kisam hita ding hi, sum a deih man vua Mualbem House pa man hui hi ci khawng kiza maw? Na Facebook uah bang at million project, 1 million project bang kingah khin hi. 1 million project tawm lopi. Sum kisam a hausa khawng khat man cih khawng a minsiat tak lo e. Kipawlna picing khat nei uh le tua ciangciang dinmun tawh nan sem kei len cin uh hoih sa ing. Omi i gam humbit nuam i leh mipite limlim lausa ngei lo ding, bawlsa ngei lo ding hiang. Tua dana thau muk ngat nuam a mi hih nuam nei uh leh i gal i kap ding tam mahmah. Zolente bang hausa khat tua dana na mata na kap sawm sang vau nuam a mi hih nuam ngaungau na hih vua leh Kawlpi a pai sung la dahsah ka mupa khawng na man un la thau na ngap ve vua. Sum na ngen ve vua, tua khia sum kisam ung pia un, nong piak kei luang kap ding hing cinah na thau muk hung ngat inah na pai ve vua Kawlpi dahsah ka mupa kiang khawngah. Zomi khat le khat tua dana bawlsiat ding hi lo hi. Ei le ei kibawlsiat ding hi ngei lo. Kua kua kipawlna khempeuh maw i thei ding inah mipi i gam i lei i mipite humbit nuam leh kua kua pen a neu pen pa lian pen dong a teek pen dong etsiam ding, bawlsia ngei lo ding, thau muk khawng ngat a man ngei lo ding. Tua dan na nong sep vua leh mipi khempeuh no pen hong ki support zo ngei nawn lo ding hi cih pen i thei ding hi. Tua lo a mipi lungkhamte lungnuamsak kipawlnate pen bangbang le kuitung ding hi. Tua lo kipawlna khempeuh pen bel Zomi mipi khempeuh in ah hong kideih lo ding hi. Mipi lungnuamsak ding hanciam ding hiang. Hih dana khelhna a nei om leh zong a khelhna dungzuina hilh ding, vei khat vei nih hoih taka hilh ding, tua dan ngawm ken, tua dan om leh ei le hih mah bangin ah a tawptawmna hih bang nong om leh pen bang lo khat tuak ding hi teh, na tuak ni takteh nang a dingin ah hoih lo ding ahih mah bangin ah tun thu hong hilh hi ung, hong gen hi ung, tua dan gamta nawn ken cih lama thu hilh phot ding, vei nih vei thum bang hilh ding, tua khit teh a man kei leh a man lohna banga deih taka laisuah khiah zihziah ding. Statement thokheh ding in ah i matna dungzui hoih zong ahi zong a kician tak koih ding. Statement tho ding, na koih dandan huh zong a kician taka at sitset ding, a thuman lohna ahi zong. Tua khat hanciam ding hiang. Mipi lam pan zong i theih ding in ah i galkapte langpan ngei lo ding. Tua pen kisam mahmah. Galkapte deih loh bang khawngah gamta lo ding, dalan dan khawng semsem lo ding maw, mipite in zong. Tua pen kisam mahmah hi. Tua mah bangin ah Zomi sunga thautawi khempeuh mipite pen simmawh lo in ah aana tawh na sem ngei lo ding. Mipite neihsa khawng aana tawh laksak ngei lo ding. I laksak leh i deih loh Min Aung Hlaing, SAC kumpi tawh i kilamdanna om lo ding hi. Tua i deih lohte sang gamtat sia zaw lai kha leng mipi a ding na mahmah ding hi ven kuai. Tua khawng ngaihsut huai sa mahmah ing. A beisa i gamtatnate thautawite in zong hong kikhel unla bangbang leh mipi simmawhna le bawlsiatna, satna, vuakna cihte hong nei nawn kei len cin uh ut mahmah ing maw. Tuate hong kikhel un. Zoland lamte, na gamtatnate uh a hoih lote zong nong kikhel dih ut lua hi mahmah ing nah. Tuni nah hih thu hong genkhia hing maw. Zomi sunga thautawi khempeuh kuakua in ah mipi simmawh lo dingin ah, mipi tawh hoih taka i pankhop theih nading inah mipi sizung a kisap le sizung den zaw ding hi hang cih pen tuni a kigen nuam hi hang. A diakdiakin i gen mah bangin ah i Zomi sungah i kipumkhat theih nading inah i party mekhia ding, tua panin ah hileh i gam sungah kipumkhatna tawmtawng ngawmto dingin thautawi lamte zong kipumkhat ding bek deihtak ngaihsun ding, makai, Zomi makai lutangpi tengin kipumkhat theih ding hanciam ding. I kipumkhat kei leh Khalkhate, Falamte khut sungah i Zogam tung ding, i minam hong bei ding hi lel hi cih pen thukhatna hi. Thunihna ah Zomite sungah thautawi khempeuh in mipite pen lausakin, vau in, satin vong ngei nawn kei un cih pen tua thunihna ah i gen hi. I thunihna ah tua hi. Mipi lam pan zong kidophuai mahmah, kam hoih lote zong gen lo ding hi hang cih pen tua teng tuni a kikum khawm to hang ei, lungdam hang ei guai. Inah dena pen ka microphone pen a battery hat nawn lo inah pau hong kiza lo khai mah bangin ah sorry mahmah hi. Hong maisak un cih mawhmaina mipi khempeuh, hong etsak, hong viewsak khempeuh tungah hong ngen phapha nge, sorry mahmah ei maw guai. In hong viewsak khempeuh tungah nakpi takin lungdam mahmah i ngei, mailamah zong hong viewsak tha hong pia zel un. Note tung, no tengin tha nong piak man un ah kei hi ciang hong tungto thei, kam ka gen ding zong a lawp toto hi ing. Mailamah no teng man ah tha hong pia ka Zomi khempeuhte nah, Zomipi khempeuhte man ah tha nong piak uh leh nasep pen kizom toto zo ding hi cih pen no teng hangah na kisemsem zozo hi. Kei lam panin bangmah kicinna om lo a, bangmah sepzawh om lo hi. No teng i hangah kei hi ciang a tung thei zaw hing cih pen ka mipihte tungah hong gen phapha ngei guai, lungdam mahmah ei. Subscriber te na bawlsak hamtang vo maw, lungdam mahmah inah mai-ah i cidam leh nilai ni maw, nili ni maw teh thu khat a lunglut huai khat gen to khawm zel leuleu ni ei, kimu zel ni ei maw, lungdam hang ei. Sun pha ni ei le maw.